A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 6 zaang 10 yiemc mingh taux 20 yiemc. Hipv^lu 6 zaang 10 mingh taux 20 yiemc orqc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, taaih meih, ceng meih hlo hlang jiex nyei Ziouv. Meih se mv zeiz baamh mienh, meih mv zeiz miuc-fangx, dongh maaih normh yaac maiv haih muangx haiz yie mbuo daux gaux nyei waac. Mv baac Tin-Hungh se dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh, maaih maengc, yietc liuz korv-lienh mienh, yietc liuz hnamv yaac ceix fuqv bun mienh. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei congmengh, qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh dorh yie mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo baamh mienh maiv haih mengh baeqc bieqc hnyouv se gorngv Ziouv maiv korv-lienh yie mbuo, maiv koi mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo haih mengh baeqc nor, yie mbuo baeqc baeqc doqc Ging-Sou nyei waac yaac mv zieqv duqv Ziouv nyei zien leiz. Weic naaiv tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo haih mengh baeqc hoqc hiuv taux Ziouv nyei zien leiz, dongh Ziouv oix njaaux oix dorh yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv dienx taaih porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih naaiv hueix caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh dongh muangx nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm laangz, haaix norm jiu-baang fai yiem ndeic yiem mungv, dongh duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx liuz, Ziouv aah, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong oc, bun ninh mbuo haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih hlo faaux benx domh mienh ei jienv Ging-Sou njaaux nyei jauv. Yaac fih hnangv nyei, Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh yie benx Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv yie nyei mbietc nzuih, hnyouv hnamv cuotv nyei jauv, maaih waac ei Tin-Hungh daaih, joux-joux waac norm-norm dorngx douc douc Ging-Sou dongh porv mengh da'gingh benx Tin-Hungh ganh korv-lienh longc nyei nzuih porv Ziouv nyei zien leiz, haih bun mienh muoz-doic muangx liuz za'gengh benx Ziouv nyei waac caux ninh mbuo gorngv waac, bun ninh mbuo nyei sienx fim hlo faaux, bun ninh mbuo nyei maengc wuonv faaux ei jienv Ging-Sou dongh hoqc hiuv nyei zien leiz naaiv. O Ziouv Tin-Hungh aac, korv-lienh yaac dorh yie oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie mbuo zorqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei jauv bun Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hipv^lu Sou 6 zaang 10 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh se baengh fim nyei. Ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo bun cing meih mbuo hnamv ninh, dongh meih mbuo tengx ninh nyei mienh yaac zanc-zanc tengx jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou duqv gorngv mbuox mbuo gorngv Tin-Hungh se baengh fim nyei. Ninh maiv haih la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo baamh mienh haih la'kuqv ganh dauh zoux nyei gong. Nzunc baav mbuo jangx maiv zaaic fai nzunc baav mbuo jangx maiv taux. Mv baac Tin-Hungh se maiv la'kuqv mbuo dauh dauh mienh zoux nyei gong. Lengc jeiv dongh mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong, lengc jeiv dongh mbuo weic Tin-Hungh nyei guoqv zoux nyei gong. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Tin-Hungh se baengh fim nyei. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh se baengh fim nyei, maiv maaih haaix dauh haih baengh fim ndongc Tin-Hungh, weic zuqc ninh maiv la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong. Mienh muoz-doic, meih zoux haaix nyungc gong weic Tin-Hungh maaih nyei fai? Maiv gunv mienh mangc maiv buatc, mienh maiv duqv ceng meih, maiv duqv laengz ziec fai dor-ziec meih, maiv dungx namx hnyouv weic zuqc Tin-Hungh maiv la'kuqv meih zoux nyei gong. Maiv dungx namx hnyouv weic zoux kuv sic. Maiv dungx namx hnyouv weic fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh fai Janx fai haaix fingx mienh yaac baac, mbuo oix zuqc maiv namx hnyouv. Maaih ziex nzunc mbuo fu-sux Tin-Hungh fai mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, haiz namx hnyouv weic zuqc mienh la'kuqv fai mienh jangx maiv zaaic meih zoux nyei gong. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Ging-Sou donv jienv mbuo, mbuox mbuo, bun mbuo hiuv dingc gorngv Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo zoux nyei gong, weic zuqc ninh hnamv mbuo. Weic naaiv cingx daaih orn duqv mienh muoz-doic nyei hnyouv. Se gorngv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih buonc fu-sux Tin-Hungh nor, gunv jorm hnyouv nyei zoux. Ninh maiv la'kuqv meih mbuo zoux nyei gong, yaac maiv la'kuqv meih mbuo, bun cing meih mbuo hnamv ninh. Naaiv maiv haih tengx mienh duqv njoux. Mv baac se gorngv meih duqv njoux liuz, meih ziouc duqv zingh nyeic yiem dongh meih zoux nyei sic. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux gong maiv zeiz weic bun mbuo duqv njoux. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong maiv zeiz weic bun mbuo duqv njoux. Mv baac weic zuqc mbuo duqv njoux liuz, mbuo zoux fai fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo zoux nyei sic, weic zuqc mbuo maiv zeiz kaux kuv sic duqv njoux. Duqv njoux se Tin-Hungh ganh ceix en bun hnangv. Mienh muoz-doic, mbuo duqv nyei njoux en benx Tin-Hungh ganh ceix en bun hnangv. Maiv zeiz mbuo zoux nyei gong, maiv zeiz zoux kuv sic weic duqv njoux. Mv baac mbuo duqv njoux liuz, mbuo jiez gorn zoux ei Tin-Hungh njaaux, ei Ging-Sou dorh mbuo zoux nyei kuv sic. Hipv^lu Sou 6 zaang 11, 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie mbuo oix meih mbuo mouz laanh fih hnangv nyei jorm hnyouv taux setv mueiz, weic bun meih mbuo za'gengh duqv dongh meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei. 12 yiemc, Yie mbuo maiv oix meih mbuo lueic, mv baac oix meih mbuo zuotc dongh maaih sienx fim yaac longc noic zuov wuov deix nyei nyungc zeiv, ziouc duqv siouc Tin-Hungh laengz bun nyei buonc. Tin-Hungh laengz nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh laengz bun nyei buonc camv haic, mv baac mbuo oix zuqc ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc ziepc zuoqv jorm hnyouv taux setv mueiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih oix zuqc jorm hnyouv taux setv mueiz. Maiv dungx namx hnyouv weic gan Tin-Hungh. Maiv dungx namx hnyouv weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Maiv dungx namx hnyouv mingh zoux leiz-baaix. Maiv dungx namx hnyouv doqc Ging-Sou. Maiv dungx namx hnyouv muangx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Maiv dungx namx hnyouv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic, naaiv se mbuo haih tengx mbuo nyei ziangh maengc sienx fim. Ging-Sou yaac gorngv, Yie mbuo maiv oix meih mbuo lueic, mv baac oix meih mbuo zuotc dongh maaih sienx fim nyei nyungc. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix nyei fuqv camv haic bun taux mbuo nyei maengc. Hipv^lu Sou 6 zaang 13 yiemc, Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham wuov zanc ninh maiv lamh ziangv dorngx, weic zuqc maiv maaih haaix dauh gauh hlo jiex Tin-Hungh ganh. Ninh ziouc ziangv jienv ninh ganh laengz waac. Dongh meih laengz waac wuov zanc, meih caux dongh hlo jiex nyei Tin-Hungh laengz, weic zuqc maiv maaih haaix dauh gauh hlo jiex Tin-Hungh ganh. Ninh ziouc ziangv jienv ninh ganh laengz waac weic zuqc Tin-Hungh se hlo jiex wuov dauh. Maiv maaih haaix dauh gauh hlo Tin-Hungh. 6 zaang, Hipv^lu Sou 6 zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh gorngv mbuox Apc^laa^ham, Yie zungv oix ceix fuqv bun meih yaac oix bun meih maaih zeiv-fun camv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham, se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc taux yiem Tin Deic Douh nyei 12 zaang 15 mingh taux 18 yiemc, aengx caux Hipv^lu Sou 11 zaang 19 yiemc, mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh oix ceix fuqv, maiv zeiz weic Apc^laa^ham benx kuv mienh, mv baac weic zuqc Tin-Hungh ganh korv-lienh ninh. Yie zungv oix ceix fuqv bun meih, yaac oix bun meih maaih zeiv-fun camv. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac bun Apc^laa^ham. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi meih sienx kaux ninh, ih hnoi meih za'gengh zoix yungz daaih, meih benx ninh nyei naamh nyouz, dongh sienx ninh nor, Tin-Hungh oix laengz, oix ceix fuqv meih, hnangv ninh ceix fuqv Apc^laa^ham, hnangv ninh laengz waac bun Apc^laa^ham nor, gorngv ninh zungv oix ceix fuqv bun Apc^laa^ham, oix bun maaih zeiv-fun camv. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc Apc^laa^ham jiez gorn nduqc dauh, mv baac ih zanc I^saa^laa^en maaih fun-faqv camv haic buangv lungh ndiev, weic zuqc benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux Apc^laa^ham. Hipv^lu Sou 6 zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Apc^laa^ham longc noic zuov ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz ceix bun nyei. Apc^laa^ham longc noic zuov ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz ceix bun nyei. Mienh muoz-doic, meih longc noic nyei fai zuov Tin-Hungh ceix fuqv meih? Maaih mienh daaih sienx kaux Ziouv Yesu liuz, ziouc oix zanc dongh wuov zanc yietv sienx Yesu liuz oix Tin-Hungh ceix fuqv wuov zanc aqv. Mienh muoz-doic aac, benx mingh duqv nyei mv baac norm baav ziangh hoc fai nzunc baav maiv zeiz hnangv naaic. Mbuo mangc taux Apc^laa^ham nyei maengc. Apc^laa^ham longc noic zuov ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz ceix bun nyei. Ninh zuov camv hnyangx gorngv Tin-Hungh laengz oix ceix fuqv ninh nyei zeiv-fun. Ninh nyei siang-yungz caux ninh nyei auv duqv jiex liuz hnangv haaix nor haih maaih gu'nguaaz. Ninh mbuo zuov Tin-Hungh laengz nyei waac, maiv namx hnyouv Ziouv laengz nyei waac, maiv guangc Ziouv laengz nyei waac. Ninh mbuo zuov, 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 zuov. Liuz, taux ziangh hoc Saalaa maaih gu'nguaaz, peix fuc haic, zeiz nyei fai? Mv baac Ging-Sou gorngv Apc^laa^ham longc noic zuov ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz ceix bun nyei. Mienh muoz-doic, se gorngv meih longc noic zuov Tin-Hungh, se gorngv meih kaux Tin-Hungh, meih ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz ceix bun nyei fuqv. Mienh muoz-doic, maaih haaix nyungc dongh meih ih zanc zuov Tin-Hungh maaih nyei fai? Fai maaih haaix nyungc dongh meih oix zoux, oix duqv, oix maaih, meih zoux aqv, meih maiv zuov Tin-Hungh maaih nyei fai? Apc^laa^ham zuov Tin-Hungh ziouc duqv zipv gauh longx jiex nyei fuqv, se I^saa^aqc. Mv baac ndaangc duqv zipv I^saa^aqc, Saalaa zuov maiv duqv. Apc^laa^ham yaac korv-lienh Saalaa, weic naaiv cingx daaih bun Haagaa bieqc daaih, zoux bun ninh maaih dauh dorn heuc I^saa^maa^en. Weic zuqc maiv zuov Tin-Hungh, ei ganh nyei hnyouv zoux cingx daaih la'nyauv. Ih zanc maaih mborqv jaax yiem naaiv lungh ndiev, I^saa^laa^en caux Aa^lapc fai I^laanc mborqv jaax. Naaic se I^saa^aqc caux I^saa^maa^en mborqv jaax. Weic zuqc Apc^laa^ham caux Saalaa maiv zuov Tin-Hungh nyei za'eix, cingx daaih la'nyauv. Mv baac Hipv^lu Sou 6 zaang 15 yiemc duqv gorngv taux longx wuov bung dongh Apc^laa^ham maaih longx nyei nyungc zeiv, zuov Tin-Hungh. Naaiv gengh benx peix fuc haic nyei jauv. Apc^laa^ham longc noic nyei zuov, yaac sienx dingc Tin-Hungh laengz ceix bun nyei. Haaix zanc meih bungx hnyouv Tin-Hungh nor, meih yiem seix zaangc ziouc zoux puix Ziouv, yaac zanc-zanc zoux horpc ninh nyei hnyouv, haih zoux duqv nyungc-nyungc kuv sic, yaac yietc zei hiuv duqv Tin-Hungh. Hipv^lu Sou 6 zaang 16 mingh taux 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Baamh mienh laengz waac, ninh mbuo ziangv jienv yietc dauh gauh hlo ninh mbuo ganh laengz. Hnangv naaic, laengz liuz, naaiv deix waac se liepc dingc mi'aqv, maiv lamh nzaeng dorngx. 17 yiemc, Tin-Hungh oix bun dongh oix zipv ninh laengz bun nyei wuov deix, mengh mengh nyei hiuv duqv ninh nyei za'eix, yietc liuz maiv haih goiv yienc. Weic naaiv ninh cingx daaih ziangv ninh ganh laengz waac. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux se weic bun mbuo mengh mengh nyei hiuv duqv gorngv naaiv za'gengh longc jienv haic. 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic, maaih naaiv deix i nyungc yietc liuz maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh yaac maiv haih gorngv-baeqc. Weic naaiv mbuo biaux daaih lorz ninh, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, ziouc bun mbuo gauh jorm hnyouv sienx wuonv, maaih lamh hnamv nqa'haav hingv oix duqv nyei. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv haih gorngv-baeqc. Tin-Hungh gorngv nyei waac joux-joux waac zien nyei. Tin-Hungh maiv nduov meih, maiv gorngv-baeqc nduov meih. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac dongh mbuo doqc, yietc zungv 66 buonv, Siang-Ngaengc Waac 27, Loz-Ngaengc Waac mbu'ziex 39. 66 buonv benx Tin-Hungh nyei waac, benx Ging-Sou, benx Ziouv longc mienh fiev daaih nyei waac, maiv zeiz gorngv-baeqc nyei waac, mv baac benx zien leiz, benx zien waac, benx maaih maengc nyei waac, benx dongh mienh doqc liuz ei jienv zoux duqv njoux nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh gorngv nyei waac. Weic naaiv Ging-Sou 66 buonv se benx Tin-Hungh nyei waac, maiv zeiz gorngv-baeqc nyei waac. Weic naaiv mbuo doqc liuz za'gengh tengx duqv mbuo zeiz nyei fai? Doqc liuz za'gengh haih zorc mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh nangh nyei ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic aac, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo. Hnangv naaic, maaih naaiv deix i nyungc yietc liuz maiv haih goiv yienc. Naaiv deix i nyungc se haaix nyungc, mienh muoz-doic? Dongh maiv haih goiv yienc se haaix nyungc? Tin-Hungh caux Apc^laa^ham laengz ngaengc waac bun ninh nyei zeiv-fun ndongc hleix camv. Tin Deic Douh 15 zaang da'feix mingh taux da'hmz yiemc. Ninh aengx gorngv yietc nzunc ninh laengz nyei ngaengc waac za'gengh yietc liuz maiv goiv yienc, yiem Tin Deic Douh da'nyeic 12 zaang 16 mingh taux 18 yiemc. I nyungc dongh yietc liuz maiv haih goiv yienc se ninh laengz nyei ngaengc waac. Naaiv benx da'yietv. Ninh laengz nyei ngaengc waac yietc liuz maiv haih goiv yienc. Naaiv dongh Apc^laa^ham sienx dingc oix duqv zipv nyei. I nyungc yietc liuz maiv goiv yienc weic mbuo ih jaax hnoi se haaix nyungc? Se maiv daan dongh Tin-Hungh caux Apc^laa^ham laengz nyei ngaengc waac hnangv, mv baac dongh Tin-Hungh ganh biux mengh ninh ndongc haaix hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Naaiv se biux mengh taux yietc liuz maiv haih goiv yienc, se siev maengc daic nqa'haav aengx nangh daaih. Da'nyeic se faaux tin-dorngh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, aengx daux gaux weic mbuo. Naaiv deix i nyungc yietc liuz maiv haih goiv yienc, se Yesu siev maengc weic mbuo lungh ndiev mienh. Liuz Ziouv Yesu yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx jouh Tin-Hungh weic meih weic yie. Naaiv yietc liuz maiv haih goiv yienc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix longc jienv haic nyei biei nyungc haih tengx mbuo sienx dingc, yaac benx dongh mbuo ndaauh kaux nyei dorngx. Weic naaiv mbuo biaux daaih lorz ninh, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, ziouc bun mbuo gauh jorm hnyouv, sienx wuonv, maaih lamh hnamv nqa'haav hingv oix duqv nyei, bun mbuo jangx taux ndaauh kaux nyei dorngx, dongh Tin-Hungh dingc ziangx weic I^saa^laa^en Mienh. Saauv Mienh Sou 35 zaang, Nzamc Leiz-Latc 19 zaang, Yo^su^waa 20 zaang caux 21 zaang. Naaiv deix siex maengc zingh se benx nyungc zeiv beiv taux Giduc nyei dongh linh, weic tengx zuiz-mienh haih biaux ndutv daic nyei jauv. Naaiv nyungc leiz dingc daaih weic da'faanh haaix dauh cau-bouc daix mienh haih biaux mingh yiem wuov. Daix mienh nyei mienh oix zuqc yiem ninh nyei siex maengc zingh zuov domh sai mienh guei seix nqa'haav nzuonx ninh mbuo ganh nyei biauv duqv aqv, bun cing maiv maaih zuiz aqv. Weic naaiv siev maengc zingh se benx dongh linh beiv taux Ziouv Yesu, gorngv Yesu oix siev maengc, oix njoux lungh ndiev mienh nyei zuiz, hnangv siev maengc zingh yiem I^saa^laa^en loz-hnoi wuov zanc. Haaix dauh cau-bouc daix mienh liuz, biaux duqv mingh yiem naaic siev maengc zingh nor, siev maengc zingh haih njoux duqv ninh mbuo nyei maengc. Mv maaih haaix dauh haih mingh daix duqv weic zuqc siev maengc zingh dongh Ziouv dingc daaih weic siev ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo zoux nyei zuiz, cau-bouc daix zuqc mienh nyei jauv. Naaiv se benx fangx, benx dongh linh nuqv jienv bun mbuo buatc taux Ziouv Yesu. Ziouv Yesu laengz siev ninh nyei maengc weic njoux lungh ndiev mienh. Mbuo dongh maaih zuiz, zuiz nyei gong-zinh bun mbuo mienh oix zuqc daic zeiz nyei fai? Hnangv naaic, zuiz oix dorh mbuo njiec deic nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo daaih lorz Yesu, Yesu se hnangv siev maengc nyei Ziouv, siev maengc nyei zingh, mbuo kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc daic, maiv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv zoux norm nyungc zeiv bun taux mbuo ih jaax hnoi, bun mbuo zieqv duqv gorngv Giduc zoux mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, weic zuqc dorh mingh siemv yaac zuqc dingc zuiz se oix zuqc daic. Mbuo dauh dauh oix zuqc daic. Mv baac maaih mienh daaih daic div yie nyei zuiz mi'aqv. Naaic se Ziouv Yesu Giduc. Giduc siev maengc daic weic yie nyei zuiz, bun yie maiv duqv zuqc dingc zuiz, mv baac duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni duqv benx bungx nqoi nyei mienh mi'aqv fai? Meih duqv kaux Ziouv Yesu Giduc mi'aqv fai? Ih zanc yie duqv bungx nqoi nyei cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh. Ih zanc yie maaih dauh domh sai mienh. dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei Ziouv. Yie haih bungx laangc nyei bieqc mingh lorz ninh. Naaiv za'gengh peix fuqv haic, mienh muoz-doic aac. Meih yaac fih hnangv nyei haih bungx laangc nyei daaih lorz Ziouv Yesu. Meih yaac fih hnangv nyei haih bungx laangc daaih sienx kaux ninh. Baulo fiev bun Ko^lin^to nyei jiu-baang mienh gorngv, naaiv deix sic yietc zungv cuotv daaih zoux nyungc zeiv yaac fiev jienv weic donv mbuo. Zoux nyungc zeiv yaac fiev jienv donv mbuo, weic zuqc mbuo yiem nyei se gitv-gitv lungh ndiev setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc mi'aqv. Weic naaiv Ging-Sou donv mbuo oix zuqc mbungh ziangx, oix zuqc mbenc ziangx, oix zuqc daaih lorz kaux Ziouv Yesu weic siev maengc, weic njoux mbuo nyei maengc, dongh Yesu siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Hipv^lu Sou 6 zaang 19 mingh taux 20 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo hnangv naaiv maaih lamh hnamv, se hnangv maaih ga'naaiv zuih jienv mbuo nyei hnyouv dingc nyei, wuonv nyei. Naaiv nyungc maaih lamh hnamv bieqc Tin-Hungh nyei singx dinc, yiem mbaeqc gaengh ndie gu'nyuoz wuov qongx. 20 yiemc, Yesu weic mbuo zungv bieqc gu'nyuoz ndaangc mi'aqv, yaac yietc liuz zoux domh sai mienh, hnangv Mel^ki^saa^ndekc wuov nyungc sai mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Giduc faaux tin-dorngh wuov zanc, ninh duqv yietc liuz zoux domh sai mienh. Mbuo jangx duqv Ziouv Yesu faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc fai? Yiem mbaeqc gaengh ndie gu'nyuoz wuov qongx, naaiv deix sai mienh zoux nyei gong se kungx zoux yiem tin-dorngh maaih nyei nyungc zeiv caux mouz zeiv hnangv. Yiem Hipv^lu Sou 8 zaang 5 yiemc, Yesu heuc mbuo zungv bieqc gu'nyuoz cing-nzengc jiex wuov qongx, mingh taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, liouc ganh nyei nziaamv liuz, nqa'haav duqv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu ganh longc ninh nyei maengc, longc ninh nyei sin, longc ninh nyei nziaamv weic nzaaux nzengc mbuo baamh mienh nyei zuiz, weic div mbuo daic yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv meih caux yie dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh ziouc maiv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Ziouv Yesu tengx mbuo ndaam mi'aqv. Aalon se benx sai mienh, caux Giduc zoux sai mienh hnangv haaix nor ganh nyungc? Mienh muoz-doic, Aalon caux Giduc hnangv haaix nor ganh nyungc? Aalon se zoux sai mienh nyei gong wuov zanc, ninh maiv duqv zueiz jienv yiem ndopv-liuh nyei eiv, kungx maaih Tin-Hungh ceix en nyei weic hnangv. Aalon bieqc mingh oix zuqc gaanv bieqc gaanv cuotv, zeiz nyei fai? Bieqc oix zuqc saax ganh cing-nzengc. Nza'heix maaih zuiz haih zuqc dingc zuiz. Gaanv bieqc mingh fu-sux Tin-Hungh ziangx oix zuqc gaanv cuotv. Mv baac mbuo maaih dauh gauh hlo jiex wuov dauh domh sai mienh. Mbuo maaih dauh dongh kaux duqv wuonv nyei wuov dauh domh sai mienh. Mbuo maaih dauh dongh bieqc mingh yietc liuz njoux duqv mbuo nyei domh sai mienh. Ninh bieqc mingh yaac yietc liuz zueiz jienv ninh nyei weic, maiv zuqc gaanv jienv bieqc gaanv jienv cuotv, weic zuqc ninh zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Naaic se Ziouv Yesu Giduc. Ninh zoux ziangh jienv Tin-Hungh, yietc liuz nyei Tin-Hungh. Ninh duqv zoux ziangx ninh nyei gong mi'aqv. Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen siev maengc weic lungh ndiev mienh nyei zuiz. Ninh duqv zoux ziangx ninh nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ih zanc Ziouv Yesu nzuonx tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei weic yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx hitv kuonx, bun cing ninh nyei gong ziangx mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu zoux nyei gong ziangx mi'aqv yiem 2000 jiex daaih nyei hnyangx. Mv baac naaic kang gong njoux mienh nyei gong corc aengx jiez gorn zoux jienv mingh, njoux jienv lungh ndiev mienh daaih lorz Tin-Hungh, cingx daaih maaih zunh kuv fienx, cingx daaih maaih njaaux Ging-Sou cuotv mingh, maaih haengh douh mingh zunh kuv fienx, weic oix bun mienh duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic duqv zipv Tin-Hungh nyei en, weic duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux. Weic naaiv mienh muoz-doic, mbuo cingx daaih maaih Iu-Mienh nyei dienx taaih. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en bun mbuo Iu-Mienh, zeiz nyei fai? Weic naaiv laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih qangx duqv porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv Ging-Sou yiem mbuo Iu-Mienh nyei waac, yiem mbuo Iu-Mienh nyei mbu'ndongx, bun mbuo Iu-Mienh duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv benx Tin-Hungh nyei en, benx Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo Iu-Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu zoux mingh ndaangc wuov dauh. Naaiv bun cing gorngv nqa'haav aengx maaih mienh gan jienv mingh. Se hnangv maaih ga'naaiv zuiz jienv mbuo nyei hnyouv dingc nyei, wuonv nyei. Naaiv orn mbuo nyei hnyouv gauh camv yiem wuov gitv lungh ndiev, dongh Apc^laa^ham duqv zipv nyei. Yesu weic mbuo zungv bieqc gu'nyuoz ndaangc mi'aqv, yaac yietc liuz zoux domh sai mienh. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung, tengx mbuo jouh Zaangc Diex. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu tengx meih, tengx yie jouh Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh korv-lienh, maiv dingc zuiz bun mbuo. Mbuo horpc zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, mv baac Yesu tengx jouh Tin-Hungh, tengx div mbuo nyei zuiz daic mi'aqv. Ih zanc Ziouv Tin-Hungh fai Ziouv Yesu yaac daux gaux weic mbuo. Mienh muoz-doic, naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei Ging-Sou. Ndaangc mbuo dingh njiec, oix bun mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh taux Ziouv Yesu Giduc, dongh njoux mbuo, korv-lienh mbuo, yaac jouh Tin-Hungh weic mbuo nyei maengc. Weic naaiv bun mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, yaac bun mbuo hlo faaux benx domh mienh. Mienh muoz-doic aac, ih zanc se benx dongh goiv hnyouv nyei ziangh hoc. Ih zanc se benx dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Ih zanc se benx dongh jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Weic naaiv oix zuqc souv jiez sin daaih zoux Ziouv nyei gong, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo, bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlaan ziqc nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo baamh mienh maiv haih njoux ganh. Laengz zingh Ziouv Yesu duqv zoux ziangx, tengx yie mbuo baamh mienh maaih lamh hnamv, bun yie mbuo duqv sienx, duqv njoux, se weic Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux lungh ndiev mienh. Ih hnoi yie mbuo tov korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, bun dauh dauh mienh muoz-doic za'gengh koi hnyouv zipv sienx kaux Ziouv Yesu, bun dauh dauh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, liuz hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, benx domh mienh. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, ceix fuqv Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei hnyouv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv orqc. Deix hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.